أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. قال المصنف والمؤلف رحمهم الله تعالى ونفعنا بعلومهم. كتاب البيع والربا. Ini adalah suatu kitab yang menjelaskan tentang bai', yaitu jual beli, dan tentang riba. Jadi, na dua boh perkara yang akan tabahas dalam pertemuan kali nyoe. Yang pertama tentang jual beli, yang kedua tentang riba. Di mana ban dua boh perkara nyoe ka Allah himpun dalam saboh ayat dengan hukum yang berbeda. Allah berfirman, "وأحل الله البيع وحرم الربا." Geupeusapat lé Allah antara riba dan jual beli, tapi dengan hukum yang berbeda. Keu jual beli Allah hukum dengan haleue, وأحل الله, dan keu riba Allah hukum dengan hukum hareuem. وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah geupeuhareuem jual beli dan Allah geupeuhaleue jual beli dan geupeuhareuem riba. Pakon geupeusapat antara haleue jual beli deungon hareuem riba? Dikarenakan riba nyan terdapat pada jual beli. Jual beli nyang na unsur riba, nyoe geupeuhareuem. Walaupun teuk na cit riba nyang kon bak jual beli. Cuman dikarenakan sebahagian riba nyan na meurumpok bak jual beli, maka geupeusapatlah pembahasan riba dengan pembahasan jual beli. Karena erat kaitan antara riba dan jual beli. Yang pertama akan tabahas ilée tentang masalah jual beli. Enteuk watée ka taanggap cukup pembahasan tentang jual beli, baru tatamong dalam pembahasan riba. Bermula rukun jual beli seperti barang yang tersebut dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab ada tiga perkara. Jual beli nyoe adalah muamalah. Lam muamalah sama lagée lam ibadah, masing-masing perbuatan na rukun jih. Meuseu lam ibadah, ibadah sembahyang na rukun untuk sah sembahyang. Maka dalam muamalah, lagée contoh muamalah jual beli, juga na rukun supaya jual beli geutanyoe dihukum sah. Dan ketika jual beli sah nyan, sah, maka hasil daripada jual beli jeuet geutanyoe nikmati. Karena meunyoe jual beli hana sah, maka enteuk na sebahagian keadaan hareuem tanikmati hasil jual beli nyan. Maka nyang pertama ilée, tapeugah peue-peue rukun dalam jual beli. Rupa jih Imam An-Nawawi mengatakan lam kitab Majmu', rukun jual beli nyan na lhée perkara. Pertama adalah aqid, ureuëng nyang peugét transaksi jual beli. Rukun jual beli nyang pertama aqid. Maksud aqid, ureuëng nyang peugét transaksi jual beli nyang terdiri daripada pihak penjual dan pihak pembeli. Pihak penjual dalam bahasa kitab geukheun deungon bai'un. Pihak pembeli geukheun deungon mushtari. Sementara proses jual beli geukheun deungon bai'un. Jadi ureuëng meukat, ureuëng peubloe geukheun bai'un, ureuëng bloe geukheun deungon mushtari, jual beli geukheun deungon bai'un. Kemudian yang kedua rukun jual beli adalah ma'qud alaih. Maksud ma'qud alaih adalah barang nyang teuakad di ateueh jih. Nyang terdiri nibak dua boh barang cit. Yang pertama saman, harga, yang kedua musamman, yang dihargakan. Jadi saman nyoe yum, harga. Meunyoe musamman barang jih. Nyoe ikheun ma'qud alaih. Nyang keulhèe sighat. Sighat pun juga na dua macam. Nyang phôn na ijab, nyang keudua na qabul. Maka sama dengan rukun jual beli na lhèe boh. Masing-masing lhèe boh nyoe teubagi keu dua. Sehingga jumlah keseluruhan hukum jual beli, rukun jual beli na nam boh. Rukun phôn bunoe akid, ureuëng peugöt akad, na dua droe, penjual dan pembeli. Rukun keudua ma'qud alaih, barang nyang di ateueh jih tapeugöt transaksi, itu harga dan barang. Kemudian nyang keulhèe sighat, na ijab dan qabul. Meutacok ju beupanyang nam boh rukun jual beli. Nyang phôn penjual, nyang keudua pembeli, nyang keulhèe barang yang diperjualbelikan, nyang keupeuet harga, nyang keulimong ijab, nyang keunam qabul. Peue ijab? Ijab nyoe geupeujok barang lé ureuëng meukat, ijab geukheun. Lôn peubloe nyoe keu droen. Nyan geupeujok barang lé ureuëng meukat dikheun ijab. Sementara geuteurimong lé ureuëng bloe dikheun deungon qabul. Lôn teurimong barang nyoe bak droen, dari droen, dikheun deungon qabul. Nanti masing-masing na keuteuntuan. Bak penjual pembeli na keuteuntuan. Meunyoe keuteuntuan nyoe hana sép, maka hana sah jual beli tanyoe. Ha, jadi bak penjual pembeli na keuteuntuan, bak harga dan barang na keuteuntuan, dan bak ijab qabul pun na keuteuntuan. Ha, maka meunyoe geutanyoe peugöt jual beli hana ijab qabul, nyoe hana sah jual beli, karena hana sép rukun. Sebagaimana meunyoe seumbahyang han sép rukun hana sah, maka jual beli meunan cit teukeudi han sép rukun hana sah. Tameubloe barang bak gob. Lheueh meubloe cok barang peuduek péng. Hana kheun ijab qabul, nyoe hana sah jual beli. Nah, ketika hana sah jual beli, berpotensi kepada dosa. Tabloe barang bak gob, hana kheun ka lôn bloe barang droen. Hana kheun ka lôn peubloe keu droen, langsung peuduek péng cok barang woe ju. Nyoe kheun deungon bai' mu'athah kheun. Bai' kheun jual beli meujok-jok ju. Ureuëng meukat jok barang, ureuëng bloe jok péng. Ureuëng meukat hana geukheun ka lôn peubloe bak droen, ureuëng bloe hana kheun ka lôn bloe. Nyoe kheun bai' mu'athah, jual beli nyang meujok-jok tanpa na ijab qabul. Maka pendapat nyang masyhur lé, nyang pertama nyang dasar jih, hana sah tapeugöt bai' mu'athah. Jual beli meujok-jok mantong tanpa peugah ijab ngon qabul, nyoe hana sah. Ketika hana sah, enteuk na potensi untuk meurumpok dosa. Dan tiada sah bai' mu'athah. Pakiban maksud bai' mu'athah nyan? Yakni jual berberi-beri. Ha, jual berberi-berian dan beridha-ridhaan keduanya. Jadi, ureuëng meukat hana peugah ka lôn peubloe bak droen, ureuëng bloe hana geukheun ka lôn bloe bak droen. Nyoe kheun hana ijab, hana qabul. Nyan hana sah jual beli jih. Maka wajib atas tiap-tiap daripada keduanya mengembalikan barang yang diambil daripada kawannya. Maka ketika jual beli hana sah, sama dengan barang nyang tabloe bunoe gohlom sah jeuet keu milék tanyoe. Dan péng nyang ka tajok bak ureuëng meukat juga hana sah geumilék lé ureuëng nyang meukat. Ureuëng bloe hana sah geumilék barang nyang geubloe nyan, dan ureuëng meukat hana sah geumilék péng. Ketika hana sah, wajéb pulang. Tanyoe ureuëng bloe wajéb pulang barang bak ureuëng meukat, ureuëng meukat pun wajéb pulang péng bak geutanyoe. Barô geuyue pulang péng jika masih ada ia barang. Andai kata barang nyang tabloe mantong na, hana gadôh, hana habéh lé, mantong na barang nyan, wajéb pulang barang. Teukeudi barang hana lé kiban Teungku, dan wajib ganti jika sudah binasa barangnya. Barang tabloe bunoe ka hana lé, hana mungken pulang lé. Ka keuh wajéb gantoe deungon nyang seutara deungon nyan. Nyoe huköm dasar dalam berjual beli. Ha, tapi dan tiada dituntuti pada akhirat, karena sudah hasil beridha-ridhaan antara keduanya. Walaupun bloe mubloe hana ijab kabul bunoe hana sah, tapi teungoh uroe kiamat hana lé geutuntut, hana lé geutalab. Ha, hana ikira ureuëng cok hak gob. Karena meunyoe na ureuëng cok hak gob, miseue jih sidroe peujabat dikorupsi péng rakyat, maka teungoh uroe kiamat nyoe peujabat nyoe akan geucok, akan geumeme péng nyan, geumita pat rumpo jih. Geuhuköm lé Allah. Karena péng nyang geucok kon péng droe, péng rakyat geucok. Maka uroe kiamat meuputa-puta uroe lam padang mahsyar geumita ho rumpo jih. Meurumpok geujok hana sidroe hana tem teurimong. Nyoe tanyoe nyang mubloe uroe nyoe, tabloe barang bak gob tanpa ijab kabul, ka hana sah bunoe. Tapi walaupun hana sah, teungoh uroe kiamat hana lé geutuntut. Hana lé tanyoe untuk taba, meusti tanyoe tabloe Indomie saboh kotak bak ureuëng meukat. Leuhan hana ijab kabul, ka hana sah nyan. Nyan uroe kiamat teungoh hana na taba kotak Indomie tamita pat rumpo jih, hana lé. Nah, cuman angkeu seukeudar hana sah jual beuli mantong. Hana sah jual beuli. Nah, ketika hana sah lagée bunoe, berpotensi untuk meudosa. Walaupun teuk goh teuntée, tapi na potensi untuk meudosa. Ha, nyoe pendapat nyang dasar jih ilée. Pendapat dasar jih nyang kuat, adapun nyang asal jih hana sah peurakeun jual beuli mu'athah. Tetapi memilih oleh Syekh An-Nawawi dan satu kelompok daripada para ulama bahwa sahlah jual beli dengan mu'athah pada tiap-tiap barang yang dianggap akannya oleh orang-orang sebagai bentuk jual beli, dan ditentukan oleh setengah ulama akan kebolehannya dengan sesuatu yang berharga sedikit, seperti daging dan roti dan seumpama keduanya. Ha, rupa jih walaupun huköm dasar hana sah peubloe meujok-jok laju mu'athah tanpa ijab kabul. Rupa jih geukheun lé Imam Nawawi dan saboh keulompok ulama, teutap sah, teutap sah tapeugot jual beuli tanpa ijab kabul. Deungon syarat, buet nyang tanyoe lakukan memang ka dianggap mubloe oleh masyarakat, oleh ureuëng ramé. Tajak bak keudè, tateumanyong padum kuié bang, siribèe. Ha, pat péng. Cok barang jak aju. Rupa jih bak masyarakat buet lagée nyan ka dianggap jual beuli. Maka ka keujeuet walaupun hana ijab kabul. Nyoe keuh Imam An-Nawawi. Maka tanyoe uroe nyoe nyang ka biasa tajak bak keudè, padum rukok saboh, lhôh rukok saboh. Pun padum mi saboh, ha, 3.000. Cok mi jok péng, keumbali péng 2.000. Nyan buet lagée nyan meunyoe bak masyarakat jual beuli bukon? Jual beuli. Maka walaupun hana ijab hana kabul, ka dianggap sah. Maka hana peureulée pulang teuma mi ka hék tabloe. Hana peureulée pulang teuma minyeuk nyang ka hék tabloe barokon. Ikot Imam An-Nawawi nyang peugah jeuet bai' mu'athah, jual beuli deungon tanpa ijab dan kabul. Tapi ingat, kheun ulama, jual beuli tanpa ijab kabul nyoe hanya berlaku bak barang-barang nyang yuem jih bacut. Lagée bloe daging, bloe sie sikilo 150, nyan jeuet hana ijab kabul. Bloe manok saboh 50.000, jeuet hana ijab kabul. Bloe mi saboh kotak 120, jeuet hana ijab kabul. Tapi bloe mi saboh 3.000, nyan jeuet hana ijab kabul. Tapi untuk bloe barang-barang nyang rayeuk, ha, bloe Honda, bloe rumoh, bloe moto, bloe tanoh, bloe leumo, ha, nyoe barô sah beuna ijab kabul. Jadi yang dimaafkan boleh tidak ada ijab kabul nyoe bak barang-barang nyang harga jih ubeut, harga jih receh that meunan. Karena meunyoe bak barang-barang receh nyan beuna ijab kabul, teuk kan susah ureuëng meukat kan. Leubeh-leubeh ureuëng meukat rumoh kula, ibu kantin nyan kan nah. Nyan kué teureubée tikrak ijab kabul nungku hana meurumpok peuleueh nafah ibu kantin nyan. Limong droe aneuk miet bloe tikrak tapo nyan, meureutôh droe aneuk miet aneuk murit kan, bak rumoh kula, 300 droe na ureuëng. Teuk ijab kabul ka keuh habéh nafah ibu kantin. Tikrak meubloe, tikrak keu lé lom peubloe keudroe, na kalon teurimong kan. Ijak sigoe teuk lom, peubloe keudroe, bloe keudroe, hana meurumpok piôh hék ibu kantin. Ka keuh untuk hal-hal ubit jeuet hana ijab kabul. Tapi meuseu ureuëng bloe moto, ka hana mungkin siminét sigoe ureuëng bloe moto. Adak maju dak teumpat bloe moto, teumpat meukat moto, hana mungkin ureuëng bloe moto siminét sigoe. Bahkan sijeuem sigoe rab-rab hana kan. Jadi hana sukar untuk peugét ijab kabul. Nyang ureuëng bloe moto, bloe tanoh, bloe rumoh, kan hana sijeuem sigoe. Ha, sijeuem na lé sigoe ureuëng bloe, hana. Maka hana sukar untuk peugét ijab kabul. Ketika hana sukar, hana dimaafkan. Arti hana dimaafkan, andai kata dipeubloe meujok-jok ju meunan, jok péng cok barang tanpa ijab kabul, ka keuh hana sah jual beli. Ureuëng meukat wajéb pulang péng, ureuëng bloe wajéb pulang barang. Nah, tapi untuk bloe barang-barang murah nyang ban teuribée, 3 ribée, 10 ribée nyan, ha, nyoe jeuet hana lé ijab kabul, taikot Imam An-Nawawi. Nah, nyoe tu bék sampai sukar that masyarakat dalam beramal. Meutanyoe bloe bak keudè ija 2 mètè 50 ribèe nyan jeuet hana jak kabul. Tapi na cit ureueng nyang memang hati-hati kan, teutap geukheun bak tanyoe kan. Kalon peubloe barang keu droen. Ataupun na nyang kheun péng keu droen, ha, péng keu lôn barang keu droen. Nyoe untuk hati-hati. Tapi meunyoe barang-barang nyang memang rendah harga jih, ha, taikot An-Nawawi, Syekh Nawawi, geupeugah jeuet adak hana lé ijab dan kabul. Tapi untuk hal-hal yang berharga besar, lagèe bloe rumoh, bloe moto, bloe honda, bloe lumo, bloe tanoh, nyoe meusti na ijab dan kabul. Meunyoe hana, hana sah. Kemudian nyan masalah sighat ijab kabul lé. Kemudian jinoe pakiban keuteuntuan bak ureueng nyang meukat dan ureueng nyang peubloe. Apakah semua orang boleh jadi penjual pembeli? Rupa jih hana, na keuteuntuan, na syarat. Kon bandum ureueng jeuet meukat, kon bandum ureueng jeuet meubloe. Enteuk na ureueng han sah geumeukat, na ureueng han sah geupeubloe. Dan disyaratkan pada orang yang berjual beli, hendak ada ia sah tasarruf keduanya. Ureueng nyang meukat dan ureueng nyang bloe, nyoe beu ureueng nyang sah tasarruf. Maksud ureueng nyang sah tasarruf, ureueng nyang memiliki kebebasan untuk mempergunakan hartanya tanpa na dibatasi oleh syarak. Lagèe ureueng dewasa. Ureueng dewasa nyan ureueng ikheun ureueng nyang mutlak tasarruf, ureueng nyang sah tasarruf. Ureueng dewasa meunyoe na harta, jeuet geupakèk ho nyang galak. Dan ureueng dewasa nyoe beumeuakai bèk pungo. Lheueh meuakai bèk ureueng sapéh. Peue sapéh? Ureueng galak boh-boh harta bagaih seuuem. Ipeuseuuem lé ka bloe batèe incin nyan meuleupah keuramat pakèk batèe nyan ibloe ju jih. Tok 200 juta ibloe. Ha, enteuk ipeuhawa lé gob ka bloe nyoe, enteuk nyoe leupah lagak peue kheun. Tapi watèe gob peuseuuem langsong ibeudôh apui gob nyan. Ureueng péng le, tapi nyang kureueng peue kheun, kureueng matang peumikiran. Bacut gob peuék langsong ibeudôh. Ipeugah lé gob nyoe barang lagak, barang peue kheun ori, nyoe walaupun mamahai ka bloe ju, ibloe ju. Nyan meunyoe ureueng sapéh juga hana hanjeuet meukat, hanjeuet meubloe. Leuhan hanjeuet cit ureueng nyang geutawan, geutahan harta. Lagèe muflis, ureueng nyang ka teunggelam deungon harta. Ngon utang. Gobnyan na utang. Utang gobnyan ka ipeuhabéh harta. Gobnyan na utang meuseu 1 miliar. Sementara jumlah harta gobnyan watèe tahitong bandum cuman 500 juta misalnya. Nyan ikheun deungon muflis, ureueng Ureuëng nyang jumlah harta gobnyan ka dikalahkan oleh jumlah utang. Le utang ngon harta. Adakala tadup utang ngon harta. Kon péng, harta, tanoh, atau rumoh, ya. Maka si muflis nyoe juga dibatasi peurakan transaksi oleh hakim tu. Meunyoe bloe barang-barang meuhai nyang hana peureulée, nyoe hana sah, hanjeuet. Ha, bloe cuma untuk hal-hal nyang penting mantong, untuk bak jôh bu, untuk udeb nyan jeuet. Ha, jadi sigoe teuk ureuëng nyang meukat dan ureuëng nyang meubloe nyoe ureuëng nyang sah tasaruf. Maka aneuëk miet, ureuëng pungo nyoe han sah tasaruf. Aneuëk miet, ureuëng pungo han sah tasaruf. Ureuëng pungo han sah peubloe barang, han sah bloe barang. Aneuëk miet han sah peubloe barang dan han sah bloe barang. Maka meunyoe na aneuëk miet peubloe barang, nyan teukeudi pilihan jih keudroe peubloe barang, nyan han sah. Aneuëk miet dimeukat barang bak geutanyoe tabloe. Aneuëk miet sijua HP lé ayah jih. Tabloe HP bak aneuëk miet nyan, hai teupeue lé ayah jih. Nyan han sah peubloe. Tanyoe ureuëng nyang ka rayeuk ka dewasa nyang tukang bloe bunoe wajéb mita mak ngon yah gobnyan pulang teuma HP nyan lakée ma péng. Ya. Keucuali teungku lagée aneuëk TK nyang geujok jajan lé ayah, lé mak. Keunan teuk nyan aneuëk SD, TK kon gohlom balek awaknyan, geujok jajan lé mak lé ayah. Trok rumoh sikula kon geumeubloe, peubuet kantin. Ék sah teungku nyan? Nyan sah dikarenakan ka na izin bak mak ngon bak ayah. Geujok péng cit untuk meubloe. Maka aneuëk TK, aneuëk SD geubloe kuwie untuk jajan, nyan dianggap ka na izin daripada ayah pun daripada wali gobnyan, maka hana beupeue lé. Nyang hanjeuet teukeudi hana izin, itu aneuëk miet na HP jih. Ipeubloe geutanyoe. Hana jeulaih peukah yah ipeubloe adakala kon, maka han sah tapeubloe bak aneuëk miet nyan. Ataupun na aneuëk miet ibloe barang meuhai-meuhai bak geutanyoe. Tanyoe ragu, nyoe peukah memang yah jih ibloe ataupun kon. Nyan hanjeuet peubloe dan han sah lom. Teukeudi memang ka ibloe, enteuk yah gobnyan jeuet jak cok péng bak tanyoe teuma, lakée pulang péng. Jadi nyang peurtama bunoe kiban, untuk sah jual beuli, ureuëng peugöt akad nyan beusah tasaruf. Itu ureuëng nyang ka balek dan berakal. Maka hana sah aneuëk miet dan hana sah ureuëng pungo. Maka tiada sah jual beli anak-anak yang belum baligh dan orang yang gila, dan orang yang ditahankan atasnya akan hartanya. Kemudian lom, dan disyaratkan pula ketiadaan dipaksa akan si penjual atau si pembeli dengan tiada hak. Untuk sah jual beuli lom pihak penjual, pihak pembeli bék ureuëng keunong paksa. Meunyoe ureuëng peubloe nyan ipaksa lé gob, jih na tanoh. Tanoh jih nyan keubeutulan paih keunong peurakheun sasaran proyek gob. Lagée ta-eu bak DP-DP misalnya, keuneuk peugöt mall di sinan. Maka ilakée bloe tanoh ureuëng miskin, ureuëng gasien dum. Hana item peubloe, ipaksa dum. Ipaksa, diancam. Keutika ureuëng peubloe nyan teupaksa ipeubloe, walaupun ka ikheun nyoe, walaupun ka iteken surat, teutap jual beuli nyan han sah, zalim ureuëng nyan. Jadi tapaksa ureuëng ipeubloe. Ha, tapaksa ureuëng peubloe tanoh. Ha, nyoe teukeudi ureuëng peubloe cit memang teupaksa jih. Yo, kana ancaman, maka hareuem, ureuëng bloe nyan hareuem dan han sah jual beuli. Geupakek tanoh nyan dosa gobnyan. Meunan cit keubalikan jih, ureuëng nyang bloe teupaksa, ka bloe bagah, nyang hana ka bloe, ha, ka kheun keunong ancam, tembak upoh nyan. Barô ibloe gara keunong paksa, takot eunteuk keunong poh ibloe teuk barang, nyan juga hana sah. Tapi paksa kiban nyang hana sah jual beuli, paksa tanpa hak. Karena na paksa nyang hak. Pakiban contoh tapaksa gob untuk peubloe barang tapi hak. Contoh jih, na ureuëng imutang bak geutanyoe. Watée imutang ka troh tempo. Imutang bak tanyoe péng 1 juta, ka troh tempo. Lheueh nyan, 'oh tajak bak jih peugah hana péng. Rupa jih HP jih iPhone. Kan meuhai? Meuhai. Maka bantu hakim teukeudi ka geujak bak ureuëng nyang mutang nyang bunoe, ipeukeubiet hana péng jih. Tapi na HP meuhai, maka wajéb peubloe HP nyan. Teukeudi peugah cit nyoe hana péng. Ka keuh hakim paksa ureuëng nyan untuk cok HP peubloe. Keupeue untuk bayeue utang, ka toh tempo sabab. Karena ka hana wajéb na HP meuhai nyan. Kalaupun dah keunan HP butuh, jeuet untuk bloe HP nyang murah teuma. Peubloe HP meuhai nyan untuk bloe HP nyang 2 juta, 1 juta ka jeuet. Ka glah keubutuhan awaknyan. Nyan kheun paksa deungon na hak. Jadi meunyoe paksa deungon na hak, nyan sah jual beuli. Nyang hanjeuet pun, nyang hanjeuet bunoe adalah paksa tanpa hak. Meunyoe tapaksa ureuëng untuk peubloe barang tapi na hak, nyoe huköm jih sah dan bahkan jeuet. Bahkan cit wajéb bagi hakim untuk geupaksa ureuëng nyan untuk peuglah utang gob. Apalagi ureuëng nyang peurakeut, ureuëng nyang mutang teungoh peureulée. Karena untuk huköm jih, ureuëng nyang kaya han tem bayeue utang. Utang ka troh tempo. Utang ka troh tempo. Ureuëng mutang kaya, han tem bayeue, nyoe zalim. Nyoe zalim, bahkan sah tapeumalée. Sah peumalée. Cik mah han tem bayeue utang nungku, péng na, HP barô aju-aju, moto ka na ibloe barô lom, utang han tem bayeue. Talakée lam kawan ramé, jeuet walaupun malée gobnyan. Tapi meunyoe ka troh tempo, meunyoe ka tempo nyan hanjeuet cit. Jadi barô jeuet peumalée ureuëng nyang han tem bayeue utang meunyoe ka troh tempo, tempo ka troh, péng na han tem bayeue. Nyan jeuet lakée lam kawan ramé walaupun malée gobnyan. Nah, karena cit memang agama brat geupeurakeun, geutekankan tentang pembayaran hutang nyan. Bahkan ureuëng nyang mantong utang, watée meuninggai nyoe brat proses pencabutan nyawa gobnyan. Brat tarek nyawöng keutika ureuëng meuninggai nyan na utang gohlom geubayeue, padahai sanggob geubayeue dan ka troh tempo. Noe, dari kiban mungkin kadang na tanyong na. Ya. Kiban? Ya. Ini kan dalam bentuk surat perjanjian atau belum pernah dalam bentuk surat perjanjian kasar. Ini nanti kalau sudah sah, karena waktu yang penjelasan dulu, waktu yang sekarang kita milih nama, belum na berbentuk lagi, hanya gimana? Meunyoe kan, sebenarnya jih mungkin nama jih nyang hana. Nama surat nyan gohlom nan. Ya. Tapi meunyoe keujadian jual beuli nyan menggunakan tulisan, na cit. Karena teuk sighat jih nyang dasar kon pakai lisan, pakai lidah. Tapi jeuet cit teukeudi hana pakai lidah, pakai tulisan pun jeuet cit. Maka nyoe memang bak surat nyan na tulisan nyang jelas nyang ditunyok keupada penjualan dan pembelian. Ka keuh jeuet. Jadi hana meucéh beudeungon lidah. Jeuet cit deungon menggunakan tulisan. Nyang penting tulisan nyan beumemang jelas ditunyok keupada jual dan beli, nyan pun jeuet. Man cit na meutuléh na mat ha teukeun lé bunoe. Na cit berbentuk tulisan. Nyan teuk bak uruf. Meunyoe kira-kira bloe leumo, bloe sie leumo sikilo, na kira gab bak uruf nyan? Hana. Karena pakon hana gab? Karena keutika uroe meugang nyan, nyan hana piôh-piôh ureuëng bloe sie leumo, hana putôh-putôh, putôh-putôh. Sehingga teukeudi payah ijab kabul, hék ureuëng meukat. Karena ureuëng bloe jih ramé. Ha, jadi, keu lagée bunoe mantong. Tanda jih meunyoe barang ubeuet nyan, bloe jih hana putôh-putôh ureuëng tambong-tambong. Ha, jinoe lagée sie leumo 2 kilo, 3 kilo kan ureuëng bloe hana putôh-putôh han. berarti kira mantong barang nyang ubeuet. Bloe ie barkeun bak keudè-keudè nyan, ataupun bloe kuie bak kantin, pun bloe mi bak toko-toko, ha, bak toko keulontong nyan kan hana putôh-putôh. Ureueng na aju-aju meutamong-tamong, ti barang ubeuet nyan. Meunyoe barang rayeuk, ha, keu bak uruf ka dianggap nyan meuhai. Kemudian tanda jih ureueng bloe jih kon tiep-tiep minét, kon tiep-tiep jeuem. Paléng teuga neuk siuroe dua boh nyan. Lagèe ureueng meukat Honda tu, hana mungkin tiep uroe lagot kan? Hana mungkin tiep jeuem lagot. Lagot enteuk lhèe uroe sigoe ureueng meukat moto na. Na tiep uroe lagot, na tiep jeuem lagot, hana, enteuk lam sibuleuen lhèe boh, dua boh meunan. Jadi meunyoe barang-barang rayeuk nyan tanda jih, angkeu keujadian transaksi jih, haprakheun hana mepet that, hana prakheun, hana padat that, sehingga hana susah untuk peugöt ijab dan kabul. Ha, siuroe, enteuk siuroe saboh lagot. Ka hana hék jak kabul nyan. Pi nyoe per minét lagot lagèe surah ibu kantin bunoe. Nyan per minét Teungku na limong droe ureueng meukat. Jak kabul limong goe kan hék geuh nyan. Nah, jadi makajih hana geucaratkan jak kabul bak ata-ata ubeuet. Ha, jeuet cit meunan. Balah kheun kan? Balah kheun barang keu droen péng keu lôn tabalah. Gét péng keu droen barang keu lôn. Jeuet cit. Nyan leubeh leungkap lom. Ma meunyoe keuneuk meuhemat, so ikheun jeuet mantong. Ikheun lé ureueng meukat péng keu lôn barang keu droen. Gét ka jeuet cit. Taulang beusempurna pun nyan cit ka maka leungkap. Meunyoe hana ulang sempurna dan takheun jeuet mantong, nyan pun ka meumada cit. Nyang penting beujelas bak tanyoe na lafai, na ucapan nyang ditunyok tanyoe memang ka peureukeun ka siap hati untuk bloe dan untuk peubloe. Jadi ureueng meukat cit maka jelas ingin peubloe, ureueng bloe ka jelas ingin meubloe. Padahai kheun jeuet nyan, nyoe péng keu lôn barang keu droen. Takheun jeuet. Jeuet nyan juga ka jelas ditunyok keupada tanyoe memang meuheuet untuk bloe. Karena meunyoe hadis kan, "Innamal bai'u an taradin." Baru sah peubloe meubloe teukeudi pihak penjual, pembeli saling meridai, pemeuridai ureueng peubloe, ureueng meukat cit ipeubloe barang nyan. Ureueng bloe cit emang ibloe barang. Ma tandai pat tandai deungon lewat ucapan. Aku ucapan ni kaya bunoe. Meunyoe ka ikheun péng keu lôn barang keu droen, berarti ureueng meukat cit emang keuneuk peubloe. Ureueng peubloe kheun jeuet gét. Apun ikheun péng keu droen barang keu lôn, berarti cit emang ka siap untuk bloe. Ha, inti jih beuna ucapan yang memang jelas ditunyok kepada jual dan beli. Lampu meunyoe tabloe bak ureueng kon Islam. Ha, bloe bak ureueng kon Islam pun, nyang phon lé, enteuk na keuteuntuan nyang likot teuntang peue-peue barang nyang jeuet tabloe bak ureueng non Islam. Tapi meunyoe untuk bloe jih, ha, jeuet. Sah pulo. Teutap beuna cit ijab dan kabul beuna cit. Kayaknya kon ibadah. Meunyoe ibadah, maka hana sah bak ureueng non muslim. Tapi meunyoe muamalah, nyan jeuet peugöt ngon ureueng non muslim. Ha, meukai hana masalah, ha. Hana masalah bloe méuh bak ureueng kafé. Hana masalah enteuk bloe moto bak ureueng kafé, hana peue-peue. Teutap beuna cit ijab dan kabul. Kan ijab kabul bahasa Indonesia kon na cit kan? Ya. Jual beli berpotensi jeuet hareuem. Kan bunoe ketika hana sah, maka kon berkemungkinan untuk hareuem. Lagèe contoh tanyoe tabloe barang bak gob. Lheueh tabloe barang bak gob nyan rupa jih hana ijab dan kabul. Kan hana sah, hana sah. Lheueh hana sah rupa jih ureueng nyang meukat nyan cit emang hana galak ibloe geutanyoe. Nyang ka hareuem nyoe, hareuem pajoh barang nyan. Nyan tajak bak keudè gobnyan. Ketika tabloe barang, ijab kabul hana, sehingga hana sah. Dan pun gobnyan rupa jih cit hana galak ibloe geutanyoe. Cuma dikarenakan na kawan ramé geujok laju. Ha, nyan ka hareuem. Tapajoh barang pun juga berdosa. Karena jual beli hana sah dan ridha pun hana. Ureuëng peubloe cit memang hana galak peubloe geutanyoe, hana ridha. Terpaksa bék rambék malée bak ureuëng laén. Tapi meuseu na ureuëng ka peugöt ijab kabul, walaupun lam hati hana galak, nyan hana geuhuköm lé. Karena ngon haba ka jeulaih geupeubloe geupeugah. Walaupun lam hati gobnyan beungéh geutanyoe, meunyoe ngon lidah ka jeulaih geukheun lôn peubloe keu droen, takheun gét lôn bloe, nyan ka jeulaih ka geuhuköm sah ilée. Ketika ka sah, maka hana peue-peue lé walaupun gobnyan lam hati hana galak peubloe geutanyoe. Bahkan meunyoe bak surah-surah bloe barang rayeuk nyan, nyan cit meudosa laju. Meunyoe bloe barang rayeuk nyang hana pakai ijab kabul, nyan cit nyang berdosa. Karena hana seb rukun dan hana pendapat nyang peugah jeuet tanpa ijab kabul. Meunyoe bloe barang ubit, pakon potensi karena goh teuntée na dosa. Dikarenakan na ulama nyang peugah, meunyoe barang-barang ubit jeuet hana ijab dan kabul. Keumudian lom, syarat ureuëng nyang peubloe dan meubloe nyan, dan hendak lagi ada ianya penjual dan pembeli itu Islam. Islam orang yang membeli jika barang yang dibeli adalah mushaf. Peue mushaf? Sesuatu yang meutuléh Al-Quran di sinan. Nah, jadi meunyoe keuneuk peubloe Quran, nyan meusti keu ureuëng Islam. Hanjeuet peubloe Quran keu ureuëng kafé. Hareuem tapeubloe, meudosa tanyoe dan hana sah jual beuli. Péng nyang geujok juga hanjeuet pajoh. Bahkan kon mushaf tok. Dan juga begitu pula buku-buku tentang nabi-nabi dan rasul-rasul serta orang-orang soleh yang terdahulu. Buku-buku tentang kisah nabi, kisah perakon rasul, kisah para sahabat, nyoe pun hareuem tapeubloe keu ureuëng kafé. Kecuali barô jeuet. Kecuali andai kata ureuëng kafé nyan berkemungkinan besar tamong Islam gara-gara geubaca buku nyan. Geucontoh, meuteun na ureuëng Islam, ilakée baca Quran, ilakée baca. Jeuet ibaca, hareuem, hanjeuet jok. Ilakée mat Quran, hanjeuet, hareuem, hanjeuet jok. Kecuali meunyoe ureuëng nyang lakée mat Quran nyan, lakée baca, cit memang na kemungkinan tamong Islam. Bayang cit memang lam masa pencarian, lam masa pencarian agama nyang beutôi, toh agama nyang beutôi. Maka penasaran kiban Quran nyan. Geulakée deuk baca, nyan jeuet jok, jeuet yue mat untuk baca. Tapi meunyoe ureuëng kafé biasa-biasa, geulakée-lakée baca mat Quran, nyan huköm jih hareuem, hanjeuet mat. Hanjeuet peumat, hanjeuet jok. Tajok tayue mat bak gobnyan hareuem tanyoe. Dosa tanyoe. Maka meunan cit, tapeubloe Quran keu ureuëng kafé, peubloe buku-buku tentang kisah nabi, kisah rasul, ureuëng soleh, juga hareuem peubloe keu ureuëng kafé. Kecuali ureuëng kafé nyang keuneuk bloe nyan na potensi besar untuk tamong Islam. Cit teungoh lam masa pencarian agama gobnyan. Tajok di buku nyang kira-kira na cerita ureuëng soleh inan. Jeuet termotivasi untuk tamong Islam. Manuku pakon hanjeuet peubloe Quran keu awak kafé? Kan Al-Quran barang mulia. Meunyoe ureuëng kafé bloe Quran, maka bak ureuëng kafé hana mulia Quran nyan. Takot ipeuduek pat nyang galak. Nyang phon lé imat Quran tok cit mangka hareuem. Kan hareuem mat Quran meunyoe teukeudi hana suci. Ureuëng meuhadas, ureuëng nyang meujunub, ureuëng nyang hana iseumayang, hareuem mat Quran. Ureuëng kafé teumasok meuhadas. Maka ureuëng kafé hareuem mat Quran. Peubloe keu jih hareuem cit. Berarti nyan nyang phon lé. Nyang keudua, takot enteuk lheueh ibloe, ipeuduek pat nyang galak. Hana dipeumulia. Bahkan mungkin itot, itik-tik, kemudian digilo-gilo. Nyan leubeh-leubeh hareuem lom. Lheueh nyan pakon hareuem tapeubloe buku teuntang nabi, teuntang rasul, teuntang ureuëng soleh keu ureuëng kafé? Lagée bunoe cit alasan jih. Meunyoe ureuëng kafé bloe buku teuntang nabi, enteuk cit mang igilo-gilo buku nyan, ipeukek buku nyan, dihitok, itik lam tong sampah buku nyan. Sehingga buku nyang na tulisan nabi, tulisan nama-nama nabi, nama-nama rasul, nama-nama aulia, para ulama, jeuet keu peureukeun hi terhina gara-gara itiek lam tong sampah adakala igilo-gilo lé jih. Maka hareuem peubloe, hanjeuet peubloe. Karena nama Nabi, selama nama Nabi takasad keu Nabi, nyan mantong muazzam, wajéb peumulia. Nama Nabi, selama nama Nabi takasad keu Nabi, nyan wajéb peumulia. Hanjeuet hina, hanjeuet peuhina. Meuseu meutuléh Muhammad bak tiôn keureutah. Muhammad nyang geumaksud di sinan cit memang Nabi, Rasulullah. Maka teukeudi teutiek bak jalan wajéb cok, hareuem gilo. Hareuem peuduek di barôh-barôh bak teumpat-teumpat nyang kira-kira digilo-gilo lé gob. Tapi meunyoe Muhammad nyan kon lé nan Nabi, nan teunak aneuk geutanyoe, peue nan bak gampông tanyoe, nyan hana peue teungku. Meuseu na ureuëng bloe barang bak Shopee nah. Keubeutulan nan gobnyan Muhammad Isa. Muhammad nan Nabi, Isa pun nan Nabi. Kan ureuëng pi kheun ureuëng bungkôh, pi packing. Ha, ureuëng peugot, ureuëng pihak perusahaan kan ituléh nan bak kotak nyan Muhammad Isa. Leuhan kotak nyan ipeutamong lam karung, lam umpang. Ha, enteuk kakeu meutiek-tiek inan, di barôh nyan nan, di ateueh enteuk na beunda laén lom. Meugeunton nan Muhammad nan oleh beunda laén, hareuem teungku? Nyan hana, dikarenakan Muhammad Isa nyan kon lé, kon nan Rasulullah, kon nan Nabi Isa nyan nan ureuëng gampông tanyoe. Jadi nama Muhammad, nama Isa, nyoe seulama takasad keu Nabi, keu Rasulullah, teutap wajéb tapeumulia, hareuem tapeuhina, hareuem tapeuduek bak teumpat-teumpat nyang kira-kira jeuet keurot, peukheun jeuet keurot gab, jeuet keurot takzim, hormat. Tapi nyang leubeh gét jih, walaupun nan Muhammad nyan kon lé keu Rasulullah, kon keu Nabi, teutap meunyoe mungkin tapeumulia, tapeumulia cit untuk hati-hati. Karena dasar jih Muhammad nyan nan Rasulullah, walaupun geupakèk jinoe keu ureuëng laén. Kata. Ha, wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan na manfaat jeuet keu ileumèe. Amin, amin, ya rabbal alamin. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم.